jedę tam, musisz na tamtym, bo jak tu wylecę na nim. A później. Siedzi, ale kurwa. Jak coś to my siedzimy, jak będzie stwierdzone, to my tu siedzimy i... Powiemy gdzie powiedzieć. No, Poszedł na górę? Dobra, i w tą stronę powiem. A jest taki... Ty? Ma być akcja pali się. Światło zapalił. Mój? Na komórkę? 388 A nie dodzwonić się do mnie. Bo wiesz co, jak włączę i to mi znika ten obraz, że i cały czas łączy, nie? I muszę co robić? Wchodzić w to, połącz i to połączyć numer czasami. O kurwa, jak brzmi jedną sekwendę! Nie, jak ja?